Anyang laki din! Pare Alvin, sa dino tinaggapuan? Iti ayan tigayam ko, pare Roland. Nag-out of town kay sa marin pare. Medyo pare. Ay, wan gayam. Amangan ko naknod dati amom amabali na pag-applyan pare. Hapay pare, nauma ka nga tamtambay. Wan nga rod pare, kasapulak ti kwarta. Ag-resign ti kasinsin ko, into no may alawas pare. Siga ano, kaya mo tagtrabaho iti pagtrabawak. Tapno kadwak nga gideliver. Usaran tatilugan mo pare? Wan pare, tapno nabibit mo tila nga trabaho. Kan tapno saan na masapul agumatang kay ti motor mo. Anya kay ti requirements pare? Interesado kaya? Anya lakit din pare. Wan ibagamla ang dagiti requirements, tapno maisagana kon. Mabit lang, talag ti listaan ti requirements pare. Nasapa ka mat, Alvin, lakay. Wan bakit? Isagaanak dagiti requirements ko. Requirements para itaan niya. Anya ka lakit din, aya bakit? Siyempre, adda aplaya ka trabaho Pag-applyan mo ngay. Iti pagtrabahuan ni pare Roland bakit? Anya. Ne, apay kasta ti reaction mo? Sigurado ka kaday, akaba alam nga aramidin ti trabaho da ijay? Kaba alam tag-deliver? Awan pa'y motor mo. At damat ni pare Roland akadwak bakit? Aramaten mitilugan na. Kat mayat nga rod ano kasta. At damang bantay ken ka. Tamang anuan niya manan ti aramidem akalukwan ijay. Diyak manan makita ni Alvin dito'y balay. Sa dino manan tinagturungan day jay at tao anak kaw. Nasa paarimor nanang. Adda ka no ilakad na requirements. Requirements para itay. Adda applyan na at trabaho nanang. Itaman pa'y. Anya at trabaho ti applyan na. Mangi-deliver ka no iti parcel nanang. Anya. Ada motor nga aramaten na ya. Awan nanang. Ti kanulugan ni Roland akalugaran tayo ti aramaten da. Abagan mo't no saan manan aseryoso iti day taplano na. Para makita nanang. Tangay kumpleto mo ti requirements mo. Mabalin mo ti bang rugita. Sir, inton lunes pa ilang mo ta pumanaw ti sukatak nga empleyado yo. Wen, ngam nasaysaya at numang rugi ka itamat lang. Tapno maadal mo dagiti rumbang aramidan. Ay, sir, ada ka di sweldok? Wala, mabayadan ka iti training mo. Agyamanak, sir. Mala, urayem ni Roland. Umay to ag-pick up de jay iti parcel nga i-deliver yo. Agtugaw ka pa ilaan dita. Uwan, sir. Agyamanak manen. Sikat ti makaam mo nga agayab ka dagiti customer. Tasyak tagmaneho pare Alvin. Uwan, pare. Sikamot lang ti mangigam iti listahan ha. Tapno nalaklak ka. Adumat gayam ti i-deliver ta, pare. Kasta talaga pare. Asay-sayat kidian o ado ti may deliver ta. Sapay nagtatagsan, kan nagdadakkel ti daduma. Kasta talaga pare. Maanusan ta. Tay sumot piman ti trabaho ngay naplayan tayo. Naimbag man, tadi ka mapanbannog, pare. Nairuama kon pare. Mairuam kan tumlaang. Anya lakit din na ya. Agdadamo ak pa ilang amin iti kasoy trabaho, pare. Kasla narigat ita at di ka ba'y nairuam pare. Ala, sumrakan. Tarugyan tan ti mga deliver. Iti kasta, makaduta ita pare. Kumusta nga iti trabaho, Alvin lakay? Makapabannog nga rod, bakit? Apay, ado ti in-deliver yu ay. Uwan, jakon mabilang naman, oh.
Ano sama, tinapatag kat adda pagtrabahwam. Jak mat ekspektare na kasjay gayam ti maaramid. First day pa'y matkit di Saan laang anairwam ti bagim? Iso anak ko naman narigat ti trabahom ita. Sa may sa maikawat ti bagim, tanabayag mat asang ka nagtrabaho. Ala, mangidasar ka man nga ro diti kanak. Mabisbisi na kun bakit? Sa anak pa'y anak kaluto iti pangrabyan tayo. Ngam no mabisin ka, mabalin nga umuna ka. At damot tinabati nga adobo. Nagngingina dagiti parcel nga i-deliver mi ita. Anya nga tatilinaon dagitoy. Ang mga no at dati cellphone ditoy. Wano, alahas. Pare, kita man no, dapat yung umanayan ti parcel, di ba? Ay, sigamat gayam, pare Roland. Anya kalagi din pare. Kasla naklat ka pa nakakita kanyak. Okay ka lang ka ti pare, ha? Ah, okay haklang pare. Ay, anya nga minan ti bagbagam? At dapat ti mainayon na parcel nga i-deliver ta. Rumor ka pa man dita. Takitayag no adda umanayan na. Ado ka di data pare. Sakto lang pare. Mabalin pa dito yung banda pare, oh. Oh, ala, mudoyin pare. Tasyakon, timang ikamada. Anya launay ti pampanunutom, Roland, anak ko. Nanang, pampanunutok lang tinakita kita. Anyat nakita maya apakaburburiboran ti panunot mo. Nanang, nakitak no kasano aming mingmingan ni pare Alvin dagiti parcel nga deliver may. Panagkunak. At dadakas apanggap na dayjay. Anya kumangay no bilang laeng. Nanang, kasla pagintirisan ng araw. Madanaganak, tamangan mo takawon nakit di. Bantayam ngamin lugan mo matius usarin nyo amang idil-deliver. Wanang, saan mo't nga inuras nga isote ayan ti atensyon ko nanang. Adda ka din ti mapukpukaw a parcel. Awan pa'y magkidi Awan pa'y magayam. Ang mga no agub overting kalaeng anak ko. Pagpampanunutan pa'y tidakas tigayem mo. Ne. Apay ana abutan da ito a parcel. Awan mo ti abot na da ito itaya. Sigurado ni pare Alvin tinangaramid iti kastoy. Nay, pare Roland. Kasarsarita mo ti bagim. Apay ka day? Pare, adda ka magahim dita. Nakasiyar ka din. Buen alpasan. O anya, rogyan ta ka din tag-deliver? Aguli magkakpay lang ita. Gumpaliiwag lang tati kong parek. Sapay lang ko ma. Takam mali ti atap ko. Pare, napauli mo kamay. Sige pare. Rogyan tan tagi-deliver. At tutilistahan. Si kamanan ti mangigam. Ado man na. Kasta talaga pare. Di ka nagreklamo. Mangmangan pailaan ni pare Roland. Gundaway ko da ito yan. Itay pailaan nga kayat ko ang maamuan. Nga tilinaon da ito yung parcel. Ang mga nod dati karagka na pagsayatan. Pare Alvin? Anya tar aramidam? Pare. Apay aluklok katam ti parcel, pare. Ikaw pare. Kastoy ngamin pare. Apay, at dati planong magtakaw, pare. Isa na kasta pare. Apay nga rin naabutan ta parcel ngayon nagkamam. Kuha pare, bidot ti pampanunutam. Pare, hindi pa'y napalabas alawa sa makadlawak yung ka. Adda dagiti in-deliver tang adda abot na. Diyak lang imbagbagak yung ka. Tadyak mo't nakita nga inaramid mo. Ngum ita, nakita amis mo dagiti matak, pare.
Dakas ti kastangar aramidam. Kasanunod agreklamo. Mairaman kami pare. Udno ka ditiin danon da kanyak, Alvin. Ay, pangasiyo. Ikanda kumabay iti may sa agundaway, sir. Saan na nasaya ti kasta nga inarabit mo? Kumpanya ti mairaman no kastalaang. Sir, Pasensya kan. Nga masapol nga ikatan ka iti trabahom. awan mo titinakaw ko, sir. Wen, nga masino tinang ibaga. Nga igagaram nga abutan dagiti aparsel, ha? Ay, maasyan kayo kumakanyak, sir. Kasi mo dagiti seller. Iraman mo pa yan dagiti katrabahuam iti kasta nga arabid mo. Ay, sir, pangasiyo. Ikanak kumapay iti may sa agundaway. Ay, pasensya kan. Ngam saanan. Saan miya kasapulan ti empleyado akaskan ka? Sir, Hala, agtugaw ka dita. Taurayim ti sweldom. Uray di kan agtrabaho. Na, nagsapa ka mo't anagawid anak ko. Awan ti deliver yu ita. awan na nang. Awanan ti trabaho. Anya, Inikat na ti busmi nanang. apay, iti anya ang makagapo ikat ka. Mano alawas mo lang nga nagtrabaho ah. Di bale. Diyak matlaan kayo ti kasya trabaho. Anya nga ron ita, agtambay ka manan. Ay kat kapilitan ananang. Ay anya kalakit di meten anak ko. Kanayon laengan akasta. Okay lang nanang. Awan ti sakit tinagam ko. Kay kayat ko kit di ang maikatak. Anya! Naikat ka kanumot iti trabahom kuna ni nanang si ka Alvin. Okay lang day tabakay. Na, takas la naragsak ka pa'y lang dita. Awan lang arudon trabahom. Okay lang kanya ka na ikatak bakit? Diyak matlaan kaya ti trabaho jay. Angam apay nga inikat da ka. Ay kadya ka mo itibos da. Kasano adi mo ammo? Imposible mat no ikatin na katibos mo nga awan makagapo. Kati sumay. Diya kun sinaludsud Tinapatag. Kat inted dati sweldo. Adala madamag ko akalukwan. Na. Apay aya a big deal kada kayo dagita abanag. Siyak tinaikat. Ngamda kayo kit di agparikaw. Nyalakit din aya. Sa balimatan ti kadwam nga agdil-deliver, Roland anak ko. Baro nga empleyado dahil dyan, nanang. Aniya, ka ti kumparim ngay. Awanin, nanang. Inikat ni busme. Apay ikat, di na kaya ti trabaho na. Kasano nga, men? Nayunan ti kalukwan ti trabaho na, nanang. Aniya, Malagip yung kadita imbaga kada kayo, day. Kasla pag-interesan na dagiti parcel nga deliver me. Inabutan na ba iti nagduma? ay, nagloko na tao. O nanang, iso ang nagpulong akpiman adago si tibos me. Tamabuteng akmat ama iraman. Sikaman ti pagsaludsudak, Mari Anay. Anyat kayat mo amaamuan, Maray. Naikat nga min ni Alvin nga anak ko iti trabaho na, Maray. Amagan ko na, no adda nadakamat ni Roland. Ken ka, Maray. Dayta ka de, Maray. Ibagam ko mano, anya, Maray. Di na ngamin kayat nga ibaga kada kamay, no apay ang naikat. Sigun iti anak ko, kat pagin interesan na ka no, dagiti parcel nga idil-deliver na. Abutan na pa'y ka no. Anya? Day tama ti indanon da kanyak, Maray.
Isumot lagayam adi na ibaga no apay anaikat. Adaman ng gayam inaramid na akalukwan. Anya lakit din day dya tao. Pasig mo't na pa kay babay nanti kastang aramidin na. Anya timbaga ni nanaani kada kayo, nanang. Talaga nga awan na sayat nga aramidin day dya tao anak ko. Apay ka di, nanang. Inikat ti boss da, ta pinaginteresan na ti parcel nga idil-deliver da. Ada ka no pa inabutan da. Anya. Isu adi na may baga kada tao no anya ti makagapo no apay an naikat iti trabaho na. Kastamat gayam ti aramidan na. Iraman na paikit di ti kumpari na iti dakas nga ramid na. Anya lakit di matan na di tao. Ay, mangibabain at talaga ni Alvin, nanang. Kasta ti biyag akayat mo, ti agil ilad laang dita. Awan mo't nga may di pagtrabahoak. Awan ata sa bali mo ti adda dita panunot mo. Ni bakit mo't? No apay ngamin na pag-interesam dagiti parcel nga idil-deliver yo. Sino mo tinakadamagam iti dayta? Ni nanaane, iso tinangidanon kan nanang. Anya? Nakababain man ti kastang aramidem sika. No trabaho laang ngamin. Di mo na yunan iti kalukwan. O, kita ti mapaspasama kita. Anya nga ro ti maramida kat na ilaw anak mo tayo. Pang-asim man ngamin, kontrol man mataimam. Huston ti takaw, tani nakababainan, Alvin. Si kagayam te pagsasaritaan dagiti marites dito lugar tayo. Kasano ana amuan dati may papaniti dayta abanag? Ay diya mo ngam awan ti daduma ama pabasol mo, tapod numit ngamin ngay naramid mo. Dayta ti ganabom. Luk-luk atam tumit ti parcel asaan mo't aparakan ka. Anya laki din. Anya laki day. No trabaho lang. Di mo na yunan iti kalukwan. Tapno awan taw ti pagparikutan. Kun pakaibabay na. Anya laki day. Bueno papagayam. Ditan tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan iti biyag. Dito'y drama tayo. Anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din! Yamanak, takamawdyanan na. Sinumbatan lakbot langan, Audrey. Gaputan na rin tinakaro a panagayat mo kanyak, June. Unak lagit din mo nagiging ubing akaribal ko ti magustuhan. Awan turong tibiyang dagijay nga ubing, June. Sikati kayat ko. Tamalaksid ananakam ka. Patyak asanak to nga isukat. Magnamnama ka, Audrey. Pagbalinan ka are na iya pagtanga. No sikat agbalin nga asawa. Kayat tak nga tanag iti anak mo? Okay, dinasahan, sweetheart. Kan awan bibiyang nagiti anak ko iti kayat kong aramidan. Kan adan damot din iti bukod abalan. Nasayat mat nga rod no kasta. Kayat ka ko mga yamam mo kaninanang ko. Dahil tamot ti kayat ko kung mga ibaga, sweetheart. Kayat ko amaam-am mo ti pamilyam. Amala, agawid ta ijabalay ni nanang. Taiyam-am mo ka kankwana. Itakalaang manan nga agawid dito'y balay, ngamadapay kakuyog mo. Kayat ko nga yamam mo kada kayo ti boyfriend ko, nanang. Iso ni June. June, iso ti inak. Agmanoak nanang. Ha? Agmano tilaklak yan. Kasya na ka ti Diyos. Ay manugayam ti tawon mo.
Kan anya ngay tiyawag ko kun ka. Kat kas lalaklakay ka pa'y ngam iti siya. 51 ti taon ko nanang. Kan anak ti rumbang nga awag yu kanya. Gaputa agbalinak ton ang manugang yo. Plano nga minan nga ikasar ti anak yo. Anya, laklakay ka pa'y ngam iti siya. Ngam agbalin kang asawa ti anak ka. Manu ka din ti taon nyo, nanang. 50 lang. Eden to tasika kat 51. Inauna ka pa'y ngam iti siya. May sa taon lang, ba't tinagbaitan ta, nanang? Una, ngam tinagbaitan ti tawon nyo iti anak ko ti problema. Nanang, awan problema iti tawin ang nagbaitan mi. Gaputagin inayat kami. Mabalin ka ding agsarita ta adatalaang, Audrey. Sige, nanang. Ita, anya ti bagayo, nanang. Nagpintasan ka, babae. Ngam kas kala maibibusan iti lalaki. Anya ka din day tangay bagbagayo, nanang. Apay alaklakayan pa'y tinapilim, Nanang, ti amuyo ka di kat jak inusar ti panunot ko ang nagpili. Adda ka di pa'y nabatbati a panunot mo, ha? Natural, nanang. Adda. Anya lakit din. Ibagam man nga rod ita kanya. No apay aday jay alaklakayan tinapilim. Napadasak mo tinaadaan iti ubing akaayan ayat, nanang. Ngam pasig damat aman luloko. Sadot. Kan awan turong ti biyag da. Imbag kan ni John ata nanakam. Kan adda turong ti biyag na. Sa anak to nga agbalin anak kakaasi iti sidong na. Kat katawaan da kanto talakay ti asawam. Awan bibiyang ko kadagiti mangkat katawa kanyak, nanang. Tinapatag, naragsakak iti biyag ko. Anya lakit din. No kasta, saan ka apaanawa? Talaga makikasar ka iti dayjay alakay? Awan makalapad kanyak, nanang. Amok nga awan to ti pagbabawyak. Kasta gaya ma. Nagsubliak manen Sandra. Tapno damagik no addan nagdurasan ti idat-daton kung ayat kan ka. Sigurado ka kade ngay ayaten na. Anya ka di ti rumbang nga aramidag. Tapno mamati ka kanyak. Sige man laeng sumbatan kan Seb. Agpaiso, Sandra? Saan ka kadi amabain abakat ti kayan ayat mo? Ne, anya ko matibagpainak. Kat agin inayat naman. Amom, parikot ko nga minti anak ko. Ni Audrey. Apay mati anak mo? Adda kaayan ayat na alakay. Kahit, anya nga iti problema. Ay na, jak kumakayat. Ngam natangkan ti ulo na. Iso asinungbatan kamutin na. Tapno parehas kami. No kasta, sinungbatan na? Tapno makabalos ka iti anak mo? Ay saan mo't akasta? Kaya't kamot laeng asungbatan, idi pa'y laeng. Ngam pampanunutag ti ibaga ti tao. Jak kayat ama ibabayin ti pamilya ami. Ngam itahata nagarami danday jay nga Audrey iti pakaibabainan. Iso anak kasagana ak meten ama ibabain. Saan apakaibabainan? No agin inayat tamay. Anya laki din aya. Wan, sigurado nga ado ti maibaga ti tao. Kasano? Addan na diskitaram a kwarta? Dandanin mahal, basta aguray kalaan. No awan mayawat mo kanyak a kwarta, nasaysaya at lang no agsinata. Ay di na kumamot sinaan mahal. Aguray kalaan ang makadiskitarak. Ay basta, saan mo abaybayagan? Tano maumaak, talaga sinaan ka. Ay saan kumamot mahal. Basta ikanak itinaan anay agundaway. Maikan kan tumot lang iti kwarta. Ay siguradwam lang.
Gaputaado tinasaysaya at amabalin ko apang isukatan kan ka. Ay, saan kumamat, mahal? Ipatay ko no panawan nak. Diyak kabala na mapukaw ka itibiyag ko, mahal. Apay akaslasaan kamot anaragsak itinapasama ka datasem. Ay, kuha ngamin, mahal. At dadakila parikot ko. Anya dayta, mahal. At da iya ospital ni tatang ko. Kat aging gaita. Sa anak pa'y anak kadiskitar iti pagbayad ko. Ay, kasta ka di. Mano ayatibil ni tatang mo. 30,000 pesos, mahal. Kasta, ay nadakil mo gayam tibil na. Wen nga rod, mahal. Iso ama buribura naklaunay. At dapay mo't nabatbati a kwartak dita. Pautangan ka pa ilaang mahal. Kaduan ka ata mapantabayadan ti hospital bill ni tatang mo tapno mayawid mo. Ay, siya klangan, mahal. Siya klangan. Amangan no agungat ti pamilyak. No maamuandaan na kirelasyonak iti inaunangam siya. Ay, sus, adayo pa'y mat nga rod tinagbatan ti taon ta. Ay, ingam ne. Saan ka kumaamasak-sakitan, Ingam, saan ka di, anak kaungat ka? Idinaamuam nga inauna ti kayan ayat ti anak mo? Ha? Ay, idyak lakit di kayat ama kang ka iti nasakit asao, manipod iti pamilya. Malangarod, si kalatan ti mapahan mahal. Itad ko laang ti 30,000 ken ka. Kung nagtumot nga adda kwarta day jay abakat. Kat no nagado ti taraken na adinguan. At dapay di maababoy na anakitak. Sos! Dandanin mabalin nga ilako dagi jay. Saan kun abay bayadan to'y impautang na? Ay, imposible asingiran nakpailaang mo day jay abakat. Tinasayaan, mapana ko ni Dayan ni Nicole. At dan mayawat ko akwartakin ko na. At tuyin ti kwarta, mahal. Wow! Nukastoy ko maakanayon. Saan ko amalagip ti mangisukat kan ka? Maagkan ka man? Dagita ka tayo na. Nagmayatan. Talaga anak kapimpintas ka, mahal. Ay na. Aramidag ti amin. Tapno sa anak nga isukat iti sa bali. Kayat ko amapantag pasyar. Ay kat mapanta mahal. Mapan ka nga rudag sukatan Tamapantaag pasyar. Okay. Urayan nak nga rod, mahal. Flowers for you, sweetheart. Agyaman nak, sweetheart. Imbag tayo may ka. Ada kayat ko nga ibagakan ka. Anya day tak, sweetheart. Ni Nanang. Ada nakadamagak nga ada ka no boyfriend na nga ubing. Anya? Sino tinakadamagam? Taga-ijayan mi. Kaaruba ni Nanang. Agpaiso nga ta. Kayat ko amaamuan no agpaiso. Iso ako yoganak. Taagawid ta itamat laang. Kasla imposible nga da kayan ayat dinanang mga ubeng. San ka rin? Adi na kayat gaputa dayo ti bait ti edad ta. Ita, naki-boyfriend iti ubeng. Daytang harod ti pakaskas daawa. Iso nga agawid ta itamat laang. Agmano ak Nanang. Kasyan na ka ti Diyos, anak ko. Agmano ak Nanang. Kasyan na ka ti Diyos, anak ko. Lukas ta, saan da kun akaungat, Nanang? Sano, anak ko. Lukas ta, maawat da kun amanugang yaw.
Un kunak tumag. Gapo ka di, tadamatan ka ayan ayat yung nga ubing ngamda kayo. Nakaamuam iti dayta. Sweetheart, mabalin ka di apanawan na kami pa'y kaninanang. Adala ang kayat ko nga'y bagakan kwa na. Okay, sweetheart. Agtungtong kayo pa'y nga agina. Anya tinaknakan yung anak ti ayan ayat iti ubing nanang. Ay naanak ko ay. Kastoy gayam tirik na ti makiayan ayat iti uping ay na. Kasla ak maitay tayo. Kasla umubing manen tirik na. Anya kayo lakit din nanang? Bakit kayo lang aruden? Sumayot kayo pa'y laang? Ay. Saan mo nga ibagbaga ti kasta kanya kanakaw? Tano sa anak asumayot. Saan ka anabuo? Yan niya lakit din. Nanang, masigurado yung kadi nga ay ayatan na kayo day dya lalaki. Na, anya ti pagkitkitaam kanyak sa anak nga aayatan kasta. Saan mat nga iti kasta nanang? Ngam nagbirok kayo kumamat, adya kataw-tawanan niyo. Kat awan mo't agaram akataw-tawanak. Jay mo't ubing tinagaram, di iso ti sinong bata. Ay nananang, ang mga nukwar-kwartaan na kayo laang. Ibagayo man kanyak tagpaiso? Dimawat ka din iti kwarta kada kayo day dya lalaki? Saan adimawat ng pinautanga? Anya? Manungay ti pautang yung. Secret ko mo't Apay, masapol nga ibaga ka amin kan ka. Ala, paliiwan nyo man no agbayad? No saan nga agbayad kat umutang tumanan? Saan yun nga ikikan? Ta sigurado akwar-kwartaan na kayo laang nanang. Apay sika, kukwartaam nga ron ni John. Gaputa ubing ka nga misaw. Nanang, apay kumaakwarta akay kat adamat kwartak. Saan akwarta ti kinayat ko kankwana? Da kayo ngay, amamuyo day dya lalaki. Anya ti trabaho na. No talaga napudno kada kayo, iam-am muna kayo iti pamilya na. Ha? Ay, tsaka mo no anya ti trabaho na. Saan kumutin anadamag? Kan bayam, taibagak to nga iam-am muna iti pamilya na. Usarin yung matapanunot yung ananang. Saan kat aday talatan puso yo, ti usarin yo. Malawunan, anya laki din. Nabayag adi ka nagpakpakita kanyak, manipod imutang ka. Pasensya kan, mahal. Amumat akaruror ni tatang ko ospital. Siyak tinangas asikaso kan ko, ana. Ay, kasta ka di. Ay na, mailiwak nga minunayan kan ka, mahal. Ikaw. Marakop. Ura siyak mat, mahal. Ay, mailiwak mat tan unay kan ka. Amo, mahal. Kinasarita nak ti anak ko. Kat saan nga umanugot iti relasyon ta? Kasano nga rod itan, mahal? Ay, di mo kunaan nga agsinatan. Saan, mahal? Ngam kayat ko nga iyam-am muna kadagiti naganak mo. Anya? Saan mo akaya? Ko. No, saan mo akaya? Pasensya kan. Ngam isardeng tanday ti a relasyon ta. Saan? Sige, iyam-am mo ka. Ay, ngam, saan pa nga ita? Ibagak pa nga umuna kadagiti dadakkel ko. Masapul nga agtunaya kon. Gundawayak ti kaawan daya abakat Sandra. Urayak lang dagiti inawagak a pangiloganak kadagiti baboy na. Itaray kong dagita a baboy na. Tauray agsina kamain. Pagan anong mat ngayam amoy ti pamilyak. Di dakpay din kinatawaan numangiyawi dak iti bakit. Uray awan mat anya laki dain. Apay ngay nga awan mo't dito'y ni Seb. Kinunana nga urayan na.
Ngam saan samot din anak kauray. Ay, nakimisa akpay ngamin, sakbay ang nagpalingki ak. Pinakan na nga ta, dagiti tarakan ko sa pimanaw. Imbilin kumot, apakanan na. Ay mapan kuman kitaan, dagiti baboy ko. Apay ngay, awan batan dagiti baboy. Sa dinungay ti ayanda. Ay awagak ni Saim. Isulakit di tinangala ka dagiti baboy ka. Ay ayan nantay silpon ka. Ay atoy naibulsak gayam. Ay awagak man tinalaing alalaki. The number you have dialed is either Apay ngay, unavailable or out of coverage mode. call later. Kaya't ka di asawan, alino kunak day di alalaki. Ay na, daytoyin ti bagbagak ka na kayo, nanang. Ay, awanan anak ko. Awanan tay baboy ko. Dakkel pa'y mo ti gastos ko kadagi jay ababaw. Dandani dan malakaw. Inten mo pa'y ti daduma pinagpunak ijay. I-report tayo iti pulis day ti napasamak, nanang. Anya ti pudno anagan day di lalaki. Ay, diya ka mo ti pudno anagan na anak ko. Ay, unay kayo umatan, nanang. Picture na ngay. Ada ka di picture na kada kayo? Awan matlaang anak ko. Ay, nananang. Intun maminsan, saan kayo na basta agtalaglatan? Iti saan yung mat nga am-ammo alalaki? Awan anak ko. At sabay lang kumata pakawanan na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Inruar mo dagiti appliance tayo, berta anak ka. Anum dagita? Dalosak man nanang, isupay ama ilako. At dangarod amam apangilakwa manak ka. Adda mo ti Facebook nanang, sigurado nga adda ti mayt agumatang kadagita. Sayang mo't ngamin, sapay nangina ti pananggatang ko iti daduma. Sa bagay, saan laang mo't asik at imangilakla ko iti second hand agamay? Wan nanang, isupay ama igatang iti masapsapol tayo. Ang mga noad dapay madalusan dita anak ka. Irwar mo tatulungan ka. Siya kun nanang, tapno saan kaya mabannog. Di bali ta manulaangan. Agkapi kayo kit dirita nanang. Ay sos, anya laki di na anak ko. Saan mo't anadagsan day tatrabaho ka? Kabaulak mo. Tapno makapag-exercise sak mo lang. Ma-exercise ti bagay. Ni nanang mat. Alaman niya ron, punasan nyo ti microwave oven kan rice cooker. Tapno maipost ko nanang. Ay, ang sakit ki din ti sikat ka. Makapabannog mo kayam. An wamay, tagati appliances at daldalosan nyo iti anak tabagay. Ila ko na kanula kay. Ino na usarin da kita. Mabalin pa'y mo. Saan mo't anadadaag? At nga ta, di mayat agumatang kadagita. At nakanumod ko na ti anak ta. Oh, kasla nakababayin mo ngamin. Ay sus, awan ti nakababain lakay. Saan laang mo't ati anak ta ti aglaklako iti sikunan? Umaki di ah. At danto pa'y dagiti negosyante amang ilaklako iti second hand items ama ko na. Nang runa no natibker. Uray second hand, magatang lakta lakay. Anya nga tanong gumatang
microwave oven ta kukoy lakay. Ni. An-anwan ta kumangay day ta bakit? Di mo madlaan mo ti agarami di ti cake. Anya kalakit di matten lakay. Cake laang ayamat ti may luto iti microwave oven. Ket si ka ano ka sa pulan, gumatang ka. Mano aya ti balor na day ta. Ada nakita nga ilaklako ni Mari Berta. Mayat ti brand na kan medyo dakkel pa'y lakay. Manungay. 1,500 kanong lakay. Na. Nakanginginamot gayam. Nalakakit di daytan alakay. No brand nyo tigatangan ta, manginaan ta. No kasta. Saan na brand nyo tilako ni Mariberta? Saan? Ngamayat nga road lakay. Awan ka no ti dadaal na, uray second hand. Siguradum laeng amausar mo day ta a microwave oven bakit? Wen ka di lakay. Awaga kunti kumare, ta ipa-reserve konti oven. Hello, Mare Berta. Hello, Mare. Imawag ka mat. Adda ka di masapol mo? Kurso nadak ti microwave oven nga ilaklakom, Mare. I-reserve mo man dayjay para kanyak, Mare. Katwa na. Kano nga umay mo alaan, Mare? Dagasag to no maalak ti release ko iti lending, Mare. Amangan numabayag pa dayta, Mare. Ay, saan, Mare? Inton Martis nga release kami. Di ka madanagan, taalaag tumatla adagos. O sige, i-reserve ko para kan ka. Umay munto alaan, Mare. No cancellation. Wan, Mare. Awan ti pagdanagam, tamok ti responsibilidad ko kas may sabayar. Nay, adu pa'y matila kumanak ka. Awan pa'y tinagurdar. Naipa-reserve amin dagita nanang. Nabayadan pa yung tita Duma. Uray lang ho may da-pick up dito'y balay. Asino nga'y tinakaala iti microwave oven? Ni Mari Alma, nanang. Anya, iso tinang ipareserve. Wan nanang, apay ka di. Adda nga taibayad na ken ka. Anya lakit din nanang, adda umay naalaan no ag-release da iti lending. Damag ko ngamin kat ado ti utang dayjay, asaan pa'y anabaybayadan. Kasanulaangan ngay no di na mabayadan day ta order na ken ka. Negatibo man ngamin ti pinanunot yun nanang. Agkalma kayo ka dilang. Masiguradok nga alaan ni Mari Almat impareserve na kanya. Adto yun ti microwave oven nga impareserve mo, Mare. Anya lakit din. Medyo dakkel talaga, Mare. Ay, Mare. Sulit ti 1.5 mo ditoy. At to'y matibayad ko, Mare. Ang mga numalipatak nga itad. Ay, nagyaman aklaunay, Mare. Isupay nga igatang may ti masapsapul mi. Ay, wan gaya, Mare. Sigurado ka nga awan dadaal day ta microwave oven, Mare. Wan, Mare, inyalaki din. All goods, maaramat mo pa'y dayta. Okay nga rod, Mare. Agyaman aklaunay. Mabagkat mo ka di, Mare? Basic lang day ta, Mare. Siyak, paiti ko na mo. Anya nga iti ilutong bakit? Ay, unay kan lakay. Makitkita mo't dagiti ingredients iti lamisaan. Agluto ak iti naimas asidaan ta. Inton madamdama, cake tumat. Tapno mausar ti microwave oven na ginatang ta. Amom nga rod, no kasano amausar day ta? Ay, katsursurwag alakay. Kita laeng taamangan no agbidot kamay. Ay sus, madadael lagi de. Wan. Ala, panawan ka pa nga rod. Si kamot ti makaamong agluto. Sa dino man ang ti papanam. Kasangsangpet mo pa'y laang. Agsubli ak manen ijay garden. Imay ko lang inalatay gabyon. Ala, agbatikan, tagluto ka iti pangaldawan ta, bakay? Nagimasentin lutong bakay. Nalaklakagayam no at the microwave oven lakay. Naimimas pay. Ala, mangan ka. Adutiin na po ita. Aywan gayam.
Inikam ko madala ng kantatang iti pangraman ng damot ah. Ayun, jak pa'y nangtad. Mangtid kanto, inton madamdama bakay. Wala kay. Ala, di mo liplipatan ha. Sayang ti karne, no saan ang maibos. Natnag mo ti microwave oven mo, bakit? Anyat ko nam lakay. Ti microwave oven mo, kunak, natinag. Kasano ko mamatnag ngay? Ha? Diya ka mo ah. Kita aman. Aman kid din no nadadaalan. Kasano matanat nagday ta? Kat mayat matitay pinanawan ta? Amangan no adda simrak apusa ah. Anya lakit din aya. Imbagak nga minken ka, nga itiamisaan ti pangiparabawam. Amok nga rod amatnag. Malahwanan, basol kon. Nagsasao ka dita, kasla pagayatak mo't amatnag day ta nga oven. Wanan bakit? Sorry. Isunganan na pagapaan ta day ta. Kumusta ti oven? Mayat pay? Di mat ang unan lakay. Anya? No apay mat ngamin anat nagday ta nga oven ah. Awan kit din ti pagluto ah. Mala, aglisi ka man ta kitaak. Awan nga rod. Itay pay anay saksak day tangam di mat pumudot. Amangan no adala ang naputid awayar na ah. Diyak mo ah. Mano abulan lang nga nausar day ta nga oven. Naperdikit din adagos. Anya ngay nga rod, nalpasen. Uray agunget ka dita, nadadailin ti oven. Saanan ang maisublipay? Tinasayaat, ipatarimaan talatan ah, numatarimaan pay. Agdigos kayo, nanang. Sa dino ti papananta anak ka. Ne, nalipatan yung samot a follow-up check-up yung ita, nanang. Anya ita aya. Miyerkules, nanang. Miyerkules kaya mo. Kunak no Martes pay lang. Nalipatan nyo man ngaminan kat nanang. Agdigos kayon. Kalpasan na, mangan kayo tamasapa tayo nga agrubwat. Ang mga nuado ti agpa-check up ita. Wow, nanakaw. Naisagana mo't langon ti pagdigos yung ijiban nyo, nanang. Ay, agyaman na akberta nakaw. Naimpagngal daw yo, Tata Rodel. Kastabak ting kalma. Nakaumay ka, mate. Anda ka diti masapul ba? Kasaritak ko man ni Mare Berta, Tata. Sapay anda tinapanandag ni Anteng. Sa dino, Tata. Anya nga oras ti panagawid da. Follow-up check-up ni Antim ita. Jak sigurado, no niya nga oras ti panagawid da. I-text no tawagam langan ti kumare. Ibatik man nga rod da ito'y, Tata. Ha? Anya da ita? Ti microwave oven a ginatang ko kenkwana. Hape nga isublim ngay. Ada magayam dadail na, Tata. Anya? Saan mat apumudot? Iso adimi mausar ken nila kay ko. Naisublimat ti oven, tatang. Inyag ti kumarim itay. Ne, apay ka no? Napirdi ka lumay. Di na ka lumausar ta. San ka apumudot? Anya? Kasano ko maanadadaal kat inpadas ko dayta, sakbay nga inala na. Sa maysa, idi pa'y napalabas atawon nga inala na dayta, tatang. 7 abulan ng tinapalabas. Diyak amoy ti kumarim di nakakadinawagan. Dayta siguro ti makagapo no apay ang nag-miss call kanyak itay. Diyak nasong batan tamadama ti pa-check up ni nanang. Itiks mula ngayon. Ibaga masimangput kayaw. Iti kasta, mapagsaritaan niya uno nyaman ti parikaw. Ne, ayanan nga ije oven bakay.
Jak maten makita iti kusina. Hawanan ah. Nang ipanam? Kwa. Oh. Apay di ka makasungbat. Inbasura kun lakay. Ha? Nang ibasura amat. Mabalin sa apay mat amarepair day jay. Anya kalakit din lakay. Saan nga rudan nga agkure, iso nga imbasura. Mabalin pa'y ama iparepair. Ipakita ko makantatanggait. Di ka manaktak dita, tada pa panak, inton madamdama. Ne, papanamanan. Basta adalakad ko, anya kalakit di matan lakay. Anya nga iti makunam iti microwave oven nga insublik mare. Inpadas mo ka din. Wan mare, ngam di mo tan agkure. Naan ano day jay mare, amangan no adamot ti kinutim. Ay, awan mare. Talaga saan nga agkuri daytan. Iso ano mabalen, i-refund mo kumati kwarta. Anya? Pito a bulan nang di napalabas manipod inalam ti oven mare. Sa maysa, imposible mat asan ang nagkure. Kat mayat mat day ta di may mo inala. No kasta, di mo i-refund ti kwartak mare. Ay, pasensya kan ngam saan mare. Anya kalakit di matan mare. Lugi akmat ano naperdit inlakom kanya. Anyat amok ngay mare. Amangan mat no si kamot laang tinangdadaan. Pito a bulan na ita nga oven kan ka mare. Ay unay kan mare. Rupat kwarta ka mo. Kuka mo ang tabulok nga oven alakom. Peh! Naimbaglangan ta naranaan ka dito'y dalan manong kukoy. Ne, apay ka di mare. Adalhang ti kahit ko amamuan. Ngamen, imay ni bakit mo ijabalay. Ipaparefan na mo ti kwarta na asaan ka nung agkuri ti oven aginatang yung kanya. Anya? Ne, apay ko mga iparefund na ken ka. Kat ijay met balay tinakadadaulan na dayjay nga oven. Kunak tumat kat. Ti kunana kanyak. Diyo ka numausar ta saan mat apumudot. Sana pud no day tamare. Nausar na dayjay nga oven. Nadadail lang idi aksidente anatnag. Anya? Numapan ni bakit ko ijayan nyo, kat ipilit na nga iparefund. Ay sos, di mo isubsubli ti kwarta na mare. Naglukon dayjay babae. Luklukon na matipada na atao. Ay na, agyaman naklaunay manong. At least, nalawagan ti amin kanyak. Pakibagan tulaangan kini Mari Almata umay naalaan ti oven na. Kasano ngayon day tanga upay na nakaw. Umay alaan ani Mari Alma, nanang. Ti kwarta nang ay isublim ka di mo lang. Saan, nanang? Ijay balay damot gayam tinakadadaulan iti day tanga oven. Natnag kano kung ani manong kukoy. Anya? Makapasurun man ti kakasta a klase ti tattao nanang. Luklukon dati padada a tao. No jak pa'y nagsaludsod kini manong kukoy, jak namuan ti pudno. Agasam man nga min, tapito abulan tinapalabas. Itala nga nagreklamaw. Anya lakid di mo tendi kastangar aramidam si Kaalma? Apay akas tamot ng tibagbagam. Ada ka di basol ko? Isumot lagayam ajak makita ti oven. Insublimot gayam ken ni Mariberta. Kaya't mo kanupay nga iparifan ti kwartam. Asino mat tinakadamagam iti dayta? Ni Mariberta mismo. Isu tinang ibaga kanyak. Nasalaw ko di tadalan itay. Saan ang nasaya at kastangar aramidam? Tabagin mo't lang ti ibabain mo. Masayangan ak nga rod iti kwarta lakay. Sapay naggapo iti lending tinaigatang iti dayjay nga oven. Ngam dito yung matbalay tinakadadailan na. At damat lang tinagkurangam. Iso ang nadadail dayjay nga oven. Wanan, basol kon. Ulitek manen. Saan ang mabalin nga iparefund mo ti kwarta nga imbayad mo?
Ti kasayaatan nga ramidam, ket mapan mo alaen dayay nga oven, ta ipadas ko nga ipariper kan tatang, numabalin pa'y. Wan lakay. Mapan ko alaon inton madamdama. Alma, pangasim ha, di mon ululitan ti kasta nga inaramid mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki Din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki Din! Sikan ti mangidagas ka ni Amara ija pagadalan lakay. Siya kung ti mangidagasken ko ana. Iso na laeng, taano sa mapansukunan no aldaw amal pasti klase da. Wan lakay. Itugot kunto ni baby amang sukon ka ni manang na inton aldaw. Ano sam ti mangsukon ken ko ana akaduampay ni bunso bakit? Wan ka di lakay. Anya lakit din. Nadagsin mo't ngamin ni baby nga awit-awit mo amapan mangsukon iti kabsat na iya school. Lakay. Basic la dagita para kanyak nga inada. Ha? Okay lang asukunak ni Amara nga imat ko pa'y ni ading na. Ang ti ipa-aware ko mat iti sa bali ataw. At least nataltal na ti panunot ko. Awan pagdandanagak no bilang laeng. Sa bagay, husto ka iti dahi bakit? Iso nga awan problema iti day talakay. Basic ko naktumat. Anya lakit din. Anya matanday talang am ikam. Ha? Apay mare? Apay, awan sarming yu ijay balayo, tapno saan mo makita ti itsuram. Anya ka matan, kas kalakaan anak atakong. Ha? Apay mare? Kita ang manday talangam, kas kamula katulong dagiti duwang anak mo. Una yan day tang itsuram. Unay kan mare? Kat pud numat. Hay, apaw! Uray agsarming katap no makitam day talangam akas lakatulong. Anya? Nagdulpot ka kitaan. Anya laki din. Una yan ni Panyang, no makasaugan ka. Kunang matlano, ay na! Isupay Sapay no agsasaw ket dire-diretso. Awan preno tingiwat na. Ay bay amon mare. Saan ka nga agpapa-apektar iti bagbaganakan ka? Anya aga po nga minmat nga agpa-apektarak ko ma. Nasayaat no kasta. Di mo latan ikaskaso no adanto man ti pagsabatan nyo di tadalan. Wen mare. Awan tinasaya at ama itulong dagita at tao, no diti pa nang ibabada iti padada. Launay mare. Anya lakit din dagita akaroba. Anya langit din? No nangalaan mat ni Panyang iti kinapuskol ti rupa na, tapno bagaan na ka iti kasta. Jak amo man iti dayja babae. Una yan, akas kalakatulong dagiti anak mo. Wen nga rod mare. Agasam man, sangon-sango nga imbaga na kanyak dayta. Hoa! Imbagam kumaakan ko na, nga okay lang akas lang katulong ka dagiti anak ko. Basta lagi di saan nga agrup-rupa dagiti anak ko, akas laawan inada. O, di ba? Ha? Katuan mat, pudno ti imbaga. Inaldaw ko ama balabas dagiti dua nga anak ni Panyang ama paano jay pagadalan. Kaslaawan inada ang mga sasikaso kadakwada. Anya? Bigbigat ang mapandaway lang iti pagadalan. Ay ngam ay na, nagdulpet da kitaan. Madlawasaan ang alabaan dagiti shoes da. Isuasaan man na sumanao da Panyang. Tama nga no patayabag ti banga-banga na.
Anya laki din. Duapay laang ti anak na. Ngam kaslamat ten katulong tilangana. Anya? Kasano nga ta, no agbalin to atalo, wenno upat ti anak na. Siguro, kaslanton takong ababoy. Si kakit di mo't mare. Amangan no adda makangagkan ka. Narigatan. Kat, anya ko man no adda makangag, whatever. Awan bibiyang ko, gaputapod numot. Anya? Nakauyaw ka matin mare. Saan man na panaguyaw, mare? Ibagbagak laang tipudno ang nakitak. Agro-pro pa at talaga akatulong ko naktumot. Okay lang nga agrupa akatulong ka dagiti anak na. Ngam ti agrupa dagiti anak na akaslaawan inada. Anya? Amerisam ka diti imbagak mare. Anya tinasaysayaan. Ti agrupa akatulong? Wano? Agrupa dagiti anak nga awan inada. Akaslaawan mga aywan ka nakwada. Anya? Ikumparam ka di dagiti anak mo iti anak na. Dagiti anak na, maasikaso ang nasayaat. Nadalos da kitaan nga oray kasla katulong ti inada ako nam. Ngam si ngay, dagiti anak mo. Hey, iso asakbay ka nga aguyaw, agsarming ka nga umuna mare. Anya lakit din. Addan to aldaw na dayje amiya ko naktumat. Nay, apay manin aya. Anya manin di panggurguraam ka ni Mia. Ay na, nagataltid akulap ko. Kayat ko atong paan dayje a babae. Apaw, nasabat mo itay. Ngam saan mo matatinong pangarod? Sa itaan nagawid kan, kundi ungot ka nakasta. Anya? Wagpaiso ka modlaang. Tinungpam ko maitahin Ay, sumanao ka. May sakamat si ka Anton. Saan mo akarkaritan ti pungtot ko? No di mo kayat nga iraman ka iti unget ka. Nanyalaki din. Kit agungat ka lata. Awan mo't parikot iti day ta. Doray man agkisew ka iti mo. Anya? Saan mo mangaroon nga iba gano'n? Anya ti makagapaw. No, apay akas ta unay ti pungtot mo. Siguro, basol mo mo ilaan. Iso asaan mo amay baga. Nanyalaki din na yan. Naimbag man ta na ibagam day taken kuha na mare. Aywan mare, apay kit din asaan? Uho, pagarup na siguro nga iso ti kanunungak. Ngam ay nagbiddo ti loko apanyang. Hoa! Napaisuan day jay. Iso asigurado agas taon ay manantigura na ken ka. Hay, awan bibiyang ko kunak tumat. Oray manuguraan nak iti tong palbiyak. Awan ti mapukaw kanyak kunak tumat. Aywan mare. Husto ka iti day tanga imbagam. Hay, Bareng ano maamiris na dagiti imbagam ken kuana. Kat mapanunot na, asaan na nasaya at timapan na ibagbaga, akas lakano katulong ni ikang kadagiti anak na. numaamiris na ngam itikas jay nga ugali na ay naapaw, jaklamon. Sa bagay madgadi Ay, kundi uyaw tumat. Nga miso ang mismo, kat di namat nga rod maasikaso dagiti anak na. Ha? Naimbag pa ni ikang, tanadalo sa kita dagiti anak na, kumpara ken kuana, surun kuan. Aday tamare, lumabas na giti anak ni Panyang. Ha? Ay, wala agpay sumare. Kita ama, kita ti sapatos da. Di maysa, narakrakan. Di mo't sapatos di maysa, madlaw asaan na ilablaba. Ay, Diyos mio, marimar. Una yan ni Panya. Anya ti aramidan na. Ta saan naman lama si kaso dagiti anak na. Nakunapay ni manang lani kanyak idi na minsan, adda kanukuto na day tababae nga anak na. Anya?
Awan mo't unay ti pakakumkumikuman na. Ngam saan na pa'y amakutwan day ta anak na. Ay, sapay babae. Nagalas akitaan ti babae a kinuto. Ay, anya lakit din. Gusto ka iti day nga imbaga mare. Iso aday tamat ti kanayon ko apansinan ka ni Amara. Tama nga numaakaran iti kuto ka dagiti kaadalan na. Ay, wana ha? Saan mo nga itulok amakutwan mo ti anak mo? Saan akas iti anak ni Panyang? Ay, Diyos mio! Kundi uyaw, ngam di namot maasikaso ti anak na. Kaslaawan inada, iti lang langada. Ay, anya lakit din. Nasayatan na granata, kumare. Ha? Adala kayat ko asaludsudin man, kumare. Anya nga hindi ta pare. Idi ngamin na minsan ngal daw. Nakaro ti pungtot ni bakit ko anagawid di balay. Si kamo ti pagpupungtutan na, kumare. Ha? Salsaludsudag no niya ti makagapaw. Ngam saan namot nga ibaga? Saan na na ibagakan ka gaputaan mo na abasol na? Anya? Agasam man. Napan na imbaga kini ikang akaslakan o aglang lang akatulong ka dagiti anak na. Apay, nasaya at ayaday jay ang napan na imbagbaga? Anya? Imbaga na ti kastaken ni Ikang, kumare? Wan, sangon-sango nga imbaga na day ta pare. Iso nga inungtak Imbaga kan kwa na, nga uray agrupa akatulong ka dagiti anak na ni Ikang. Ngam ti agrupa dagiti ubeng akaslaawan inada. Anya? Napaisuan ti salbag nga asawam. Iso akas taunay apungtot na kanyak. Uyawan na ni Ikang. Ngam nadaldalos mo't akitaan dagiti anak na, ngam dagiti anak yo. Akaslaawan mangas asikaso. Ay, anya lakit din. Salbag ka? Kundi ungit ka ni Mia. Ngam si kamagam dakin basol. Anya laki din. Ha? Nagko na kaming keng kamapan mo ibaga ni Ikang. Akas lakatulong ka dagiti anak na. Alaman? What? Ay naapo, Panyang. Naguyaw ka iti pada mataaw. Ngam di ka magkitain dagiti anak mo. Anya? Uray kas lakatulong tilangan ni Ikang. At least tamasikaso na anaimbag dagiti anak na. Sika ngay, mas asikasom ka di iti nasayaat dagiti anak mo. Lakay. Dagiti anak ta. Kabaulang pa apastrakan ida iti pagadalan. Nga uray sanda nga agdigdigaws. Ken uray sana nalaban ti sapatos. Kas kadabagda. Ay, No ni Ikang, kit kasla katulong dagiti anak na. Dagiti anak mo mait. Kasla awan inada mga asikaso kadakwada. Di kan to pa'y makutwan ti anak mo kakutkutaw. At dapay laganas mo mama panaguyaw-uyaw iti sa bala tao. Lalaki din Panyang. Amom ngay lakay. Napalabas mi dagiti dua nga anak ni Panyang itay aldaw. Napalabas yo? Kahit? Nakitak ti shoes da. Ay na, madlaw asan anay lablaba. Anya? Jay shoes ti inauna nga anak na, marakrak-rak pa yan. Kanya ko na ni Mia, kinuto kano ti anak na babae. Dagita nga rod kat ti saan makita ni Panyang. Ibaganakan ka akas kalaaglang lang nga akatulong dagiti anak ta. Ngam at least, mas asikasom ida itinasayaan. Ay wan kan saan akinuto ni Amara, nadalos ti ulo na. Kan kaasi na, saan anadulpot akitaan dagiti anak ko. May labak ti sapatos kan bado da itinasayaat. Ay, una yun ni Panyang. Tila madmadlaw na kan ka. Ngam, saan namat makita ti pagkurkurangan na kadagiti anak na? Anya lagi di. Amuam si Kabanyang, nasabat ko dagiti anak mo itay di kalsada. Ha? Kaslasaan mo pa ya dinigos dagiti anak mo? Sakbay ang mapanda iti pagadalan. Si kakit di mo't mare. Wan, kunamkit di, tamadlaw mat asaan mo ida adinigos. Basta pinunggos mo latan ti buok ti anak mo a babae, anya langit din. Ha?
Saan ka nga grup-grupa katulong dagiti anak mo? Ngam dagiti anak mo? Kasla awan inada? Ha? Di ka pa'y masikaso ida anasaya at mat? Awan mat ti pakakumkumikumam dito balayo. Unay kan. Anya? Naimbag ka pa'y nga inada Taure at dagalang dito balayo. Nadalos ti kawus mo? Kanakadigos ka pa'y. Ngam dagiti anak mo. Ay, diyakam mo. Nadalos ka iti bagim. Ngam nagdudol pa dagiti anak mo. Anyalakit din. Sigurado nga agsakit tinakam ni Panyangkan ka, iti dayta nga imbagam mare. Ni Panyang agsakit tinakam na kanya. Aha! Tupay ti awanan ba na babae? Anya? Ay, sika talaga. Kat, pudno matimbagbagakan ko na. Idi nga min binagak day jay a babae. Ay na! Kasta unay kanu arurod na kuna nilakay na. Imbaga na mutla ang idinagrana kami jay kalsada. Anya? Wan mare, iso asigurado na sakit tinakam na ka. Ibaga na lang ang ano na sakit tinagam na. Tailipak ko daytoy kinalyo adakulap ko. Anya lakit din. Sika talaga. Ay, sana ka mabutang kuan ako nagtuman. Iso ti tawarumbang nga ikan iti pagnakman na. Ha? Aping imare, kas lalik-liklikan nakmatang. Ha? Ay, kwa, saan, Mare? Ha? Lislisyan ka laang. Tama nga no ibagamanan kanya akasla katulong. Nang runa ka sa anak kaayos. Tanapanak nang itulod iti anak ko ija school. Si kakit di mat mare. Syakit di ati rumbang amabain kan ka. Ha? Naamiris ko ahusto ni Mia iti imbaga na kanyak. Agraman maten ni bakla kan ti asawak. Ayat ibagadakan ka. Imbagada na sa isaya at ti agrupa akatulong kadagiti anak. Ngem agrupa dagiti anak akasla awan inada. Ha? Pasensya ka kuman mare. No anya tinaibagak itikan ka. Aklunak abidot ko. Pagyamanak unay, Mare. Pagyamanak. Gaputa maaklon mo, tibidot mo. Ita, si Kante mababain ka ni Ikang iti kasdyan na ibagam iti kalabais. Lakay. Kunam lang amin no nasaya, day tanging kaibagbaga. Huston alakay. Nagkidawak maten iti sorry kan kwa na. Saan lang nga day tataramidan? Tangay kat kunam nga rod anak amiris ka, ay kat asikaswam kumamit tin iti nasaya dagiti anak ta. Ha? Saan lang nga ti bagim ti asikaswam? Ti anak ta, tinto na rin. Ayos lang nga grupa ka katulong, laki day, nadalos akitain ti anak ta. Saan kit adagiti anak ta ti grupa kaslawan inada. Mawatam! Wan lakay. Maawatak day ta. Masaya at panyang, nyalaki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.